Assalamu alaikum dostlar. Gezekteki videoda gezekteki maşına Toyota Camry yıl 2018 70. kuzov. Dostlar, bir sıra pa kuzov sizlere görmüş keteyim. Kuzov sol jaqçağı taza. Kişine mol, eşiktin mol janında mondai mekaniyası var eken. Bir kazayını menen aydalgan eken. Bu negizi köp jerden bir kol menen aydalgan maşina özü negizi jaqşı bolot dostlar. Оң жақ жағында ешқандай есіктерінде ешқандай мәтіні жоқ. Анан бір жерінде бар екен, мол жағында шындай кішіне бір дытып болған дейді байке. Мол капот кіріп кетіп тұр, фара ештеңе болған емес дейді. Капот достар шындай оригинал бойынша ле таштап тұр. Китайский салғаннан гөрі оригинал мәніне қалтырып тұр. Достар, сіздерге қазір ішінде бір аз ашып, ішінде бір көрсетіп кетейін. Мына достар, сымылда. Достор, пробег 217937 дейт. Жылы машинам 2018. Машинам оталышы аябай жакшы. Күлүчсүздөбү же мендеби? Достор, ичи ушундай. Өзіңіздер білесіздер, артқы камерасы бар, артқы камерасы іштейді. Негізі ұшыл Toyota-лардың камерасы аябай жақсы, таза тұнып көргізіп, салонның іші таза, эвакуатор салынған. Достар, сіздер қазір артын бір сәрі көргізіп өтейін. Артыдағы полный ұшындай, мұрда лицензия бар болып шыққан, таксиде жүріп тұр, азыр таксиде жоқ. Анан, достар, артындағы мындай подогрев сезеніне бар. Бұл көп комплектацияда негізі болар бейді, ретті кездеше. Капот ашып қос ба? Достар, сіздерге қазір моторын бір сәрі көргіз өтөйлі. Мотор май жебейді тау айка? Капли май жебейді, масладан алмады. Достар, өзіңіздер көргенде достар, мотордың үйіні іштеш аябай жақсы, жақсы дейді. Мен Toyota-ның моторын достар барыңыздар іле білсеңіздер керек. Достар, ценасын айта кетсек, ценасы 1 950 000 беребіз дейді. Кемі бар, тағы сөйлессек болады. Достар, ушул описанияда жазылып турган номерлерге чалсаңыз, бардыгын сіздерге жакшылап түшүндүрүп айтып беришет.